En IML, para suavizar las arrugas de expresión, utilizamos unas infiltraciones, pero también tienen otras utilidades en medicina. ¿Sabías que, por ejemplo, se puede utilizar para el bruxismo? Es decir, esas infiltraciones se utilizan a nivel de la musculatura del masetero para relajar la zona de la arcada mandibular inferior. También la utilizamos para tratar el exceso de sudoración, tanto a nivel de la palma de la mano como de la planta de los pies. Es un tratamiento eficaz, es seguro y además es muy rápido en el resultado.